Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Bapak Syukri SPDI, salah seorang peserta diklat bakal calon kepala sekolah tahun 2025. Di mana pada kesempatan ini saya akan menganalisis kasus 4 pada modul 3 yaitu tugas LK 4 di mana 9 langkah pengambilan dan pengujian keputusan. Di sini saya akan bahas kasus nomor 4 di mana kejadiannya terjadi di perpustakaan sekolah. Rara sedang bertugas sebagai petugas piket kebersihan kelas. Saat sedang merapikan meja, ia menemukan sebuah dompet berisi uang di bawah kursi. Dan tanpa fikir panjang, Rara mengambil dompet tersebut serta menyimpannya di tasnya. Menganggap itu adalah rezeki nomplok kerana tidak ada orang lain yang melihatnya. Beberapa saat kemudian terdengar pengumuman dari Bu Sri, guru pustakawan bahawa Nina, salah satu siswa kelas lain kehilangan dompetnya saat membaca buku di perpustakaan. Tari yang kebetulan berada di perpustakaan sejak awal melihat jelas saat Rara mengambil dompet tersebut dan memasukkan ke dalam tasnya. Kini Tari menghadapi dilema. Di satu sisi ia tahu bahawa dompet itu milik Nina dan kejujuran adalah nilai yang harus ditegakkan. Di sisi lain, Rara adalah sahabat dekatnya yang sering menolongnya dalam mengerjakan tugas dan berbagi bekal setiap hari. Jika Tari melaporkan hal tersebut atau menegur Rara, besar kemungkinan hubungan mereka akan rusak dan Rara tidak akan bersikap baik lagi padanya. Pertanyaan kasus empat ini adalah bagaimana seharusnya Tari menyikapi situasi tersebut. Petunjuk penugasan Lakukan analisis sembilan langkah pengambilan keputusan dengan menjawab setiap pertanyaan dari setiap langkah berikut ini. Langkah yang pertama, langkah satu, apa saja nilai-nilai yang saling bertentangan dalam kasus empat? Jawaban, nilai-nilai yang bertentangan adalah kebenaran atau kejujuran melawan kesetiaan. Kejujuran yang harus diakui rara dan tari serta kesetiaan tari kepada rara. Langkah dua, Siapa saja yang terlibat dalam situasi pada kasus empat? Jawabannya adalah Rara, Tari, Nina dan Ibu Sri. Langkah tiga, fakta-fakta apa saja yang relevan dengan situasi pada kasus empat? Yang pertama, Rara sebagai petugas kebersihan di perpustakaan. Tidak ada orang lain kecuali Tari. Kemudian Bu Sri, guru pustakawan, mengumumkan kehilangan. Kemudian Nina yang kehilangan dompet siswa lain. Langkah empat, pengujian benar atau salah yang mana bisa dilakukan. Jawapan, uji yang dilakukan adalah uji intuisi iaitu jika nanti saya laporkan bagaimana hubungan saya jadinya dengan Rara. Apakah saya bisa dianggap setia lagi dengan Rara? Itulah kata hati tadi. Tetapi jika tidak saya laporkan padahal saya melihatnya dan itu tergolong perbuatan yang tidak jujur. Langkah kelima, pengujian paradigma benar lawan benar. Yang mana yang bisa dilakukan? Jawabannya, perbuatan melaporkan atas kejadian itu merupakan nilai kebenaran. Tidak membiarkan orang lain berbuat tidak benar juga merupakan perbuatan yang benar. Kemudian langkah keenam, prinsip resolusi yang mana bisa dilakukan? Jawabannya adalah, tindakan Tari melaporkan kejadian tersebut menggunakan pendekatan rasa peduli dikarenakan Tari menganggap Rara selama ini menjadi teman dekatnya. Langkah tujuh, adakah opsi lain yang lebih kreatif, adil dan bijak yang bisa dilakukan? Jawaban, melalui Ibu Sri, Tari menitipkan pesan agar tidak memberitahu siapa yang menyampaikan hal tersebut kepada Rara. Langkah delapan, apa keputusan akhir? Yang ibu atau bapa ambil sesuai dengan analisis kasus empat jawabannya keputusan akhir Tari harus jujur kepada Bosri setelah apa yang dilakukan oleh Rara mengambil ke dompet Nina dan Rara juga harus langkah ke sembilan pelajaran apa yang ibu atau bapa dapatkan dari pengambilan keputusan ini dan bagaimana pelajaran tersebut dapat memperbaiki pengambilan keputusan bapa ibu kemudian hari jawapan. Saya mendapatkan pengalaman baru ketika memecahkan dan mengambil keputusan dengan prinsip sembilan langkah akan terasa lebih baik. Karena semua nilai-nilai kebajikan sudah kita analisis. Tentunya juga mempunyai keputusan yang kita ambil dengan pertimbangan resiko lebih kecil, karena telah kita kaji dengan cermat berdasarkan prinsip sembilan langkah tadi. Sekian analisis kasus studi kasus empat sembilan langkah pengambilan dan pengujian keputusan pada modul 3 LK4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.